Jenggernya gede. Belanda punya, coy. Emang ayam lu? Ini miring begini. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ayo, Jeng. Ngelaba. Oh, lu bandel amat sih lu. Mau gua cariin cendol apa lu? Diam situ. Dagang dari tadi kagak ada yang mau beli nih. Pantesan babe gue ngomel melulu sama gue. Bang, cendol bang. Ah, baru domong. Berapa lo mau? Emang ceritanya begitu cendol bang? Iya. Berapa? Cendol dong, setengah. Ngapa? Ya, orang mau cendol mau setengah mau apa terserah gue. Cendol setengah. Kagak, gue mau tanya nih sama lo. Satu cendol ini nih, satu nih gocap tuh. Iya, segelas kan banyak. Kalau gue cendol sama bulu ketek lo berapa? Lu potong ah. Ini kalau mau beli berapa? Kan enakan. Ya, gue mau setengah. Cendol setengah. Setengah nggak gue jual. Enggak, ini buat ayam nih. Ya ampun. Ayam dari mana itu doyan cendol? Yeh, ini ayam nih dari tadi gua ajak ke Bogor. Dia jalan kaki. Udah itu gendong gua. Tapi gua terbalik. Lu gendong ayam. Jangan fitnah. Orang ganteng mah cuek aja. Kalau cendol sama es berapa? Gua mau tanya sama lu, lu tuh guru apa bukan sih? Tadi nanya mulu. Ini buat ayam apa buat lu nih? Hah? Buat ayam apa buat lu nih cendol? Buat gua deh. Lu tahu nggak harganya cendol nih? Berapa? Tadi gua bilang berapa ya? Satu gocap tadi. Emang gua bilang begitu? Iya. Bukan 100. Kalau ngaco lu. Gua bilang gocap tadi, lu bilang 100. Cepetan nih, ayo. Bingung. Lu ngerti nggak sih? Tadi lu tanya gocap. Sekarang gua bilang cepet. Kan gua bilang tadi cepet. Lu kata gocap. Sekarang gua mau tanya gocap itu berapa? Bukan cepet. Bukan. Gocap tuh 100. Ya udah, bikinin. 100 biji. Ntar gua tanya dulu biji siapa sampai 100. Oh, sebenarnya gua dagang cendol ini bukan serius, bukan niat. Ini bapak gua yang dagang nih. Nah, lu? Gua cuma nungguin. Oh, nungguin. Iya. Ya udah deh. Ngadu ayam yuk. Lu sih ngajak nyiksa lo lah. Kalau nggak ngadu. Gua heran. Pada berisik aja lu. Celurit sekarang buat lu. Lu buat orang dibawa-bawa lu. Kagak, gua ngarit lu rumput, celurit sekarang udah nggak mau makannya rumput, maunya perut orang nih. Kenanya buat nodong nih. Salim ya? Ah, gila, artis ibu kota lu ajak ke sini. Emang siap? Wah, cendol dong. Lu cendol-cendol jangan pakai gituan lu. Cendol, cendol. Cendol. Daripada gua mati mending gua kasih deh. Dengan begini caranya. Tuh. Yang manis, yang manis. Yang manis. Lu sih pecah bener dah. Iya lo. Ah. Nih, Duren nih. Bukan. Jamu klutuk. Lo mau beli apa yang mau menghina gua sih? Udah tahu nih manis. Enggak nih, gue yakin nih, ini bisa buat obat cambang juga nih. Ayolah, Bang, keliling-keliling nggak dapat setoran lu usap ke sini. Udah deh, sekarang ya. Gue nih mau pergi. Mau kemana? Lu mau beli cendol kan? Ah. Lu mau beli cendol kan? Ah. Kita kan mau beli esnya dulu. Weh! Curang lu, gua kan mau ngerjain lo. Asal deh lo. Lu mau ngapa bawa ayam sama gua? Lu mau ngapa bawa ayam? Mau ngadu, Bo. Lu seharusnya malu. Bawa ayam laga lu kayak gitu. Orang tuh harus jantan, bawa ayam kayak gitu tuh harus tegap. Jalannya harus tegap. Jadi nggak kelihatan. Baliknya baru. Udah lama nih kita nggak ngadu nih. Lu punya duit nggak? Ya. Lihat dong ayam gua dong. Jangan kan duit bener. Tuh lihat dong. Tuh. Ayam, nih ayam gua dari pertama gua nggak pernah kawinin sama ayam lain nih. Ayam gua lihat. Kalau 2 hari nggak makan, dia nodong. Sama ayam gua 3 bulan nggak jajan masuk bank dia. Suaranya dong, coba suaranya. Tuh, tuk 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 tuk. Ketahuan ayam lu umur 2 bulan kena ambeien. Ayam gua dong, ayam gua kalau subuh nyarinya lain. Tak ringku ringku. Kalau siang tidur kepanasan kokrok. Beda, emang ayam lu pagi, malam. Tapi kalau tengah malam mah nya 3 kali. Berarti ayam lu ayam sakit. Ketahuan itu mejen berarti. Gila, ini ayam waduh bagus banget. Bangkok ya, Bangkok ya? Bangkok. Hongkong nih, emaknya Itali. Emaknya Itali. Dia kan kabur ke Jakarta gara-gara dapet mak tiri. Makanya ngaku terus. Lihat ayam gua lihat tuh. Ya, ayam lu kecil begitu ketahuan. Jangan lihat kecilnya, cengkeramannya. Ketahuan ayam lu Sukabumi. Ayam Sukabumi nih. Ya, enggak. Nih lihat dong kecil begini dong. Kenapa? Wes, lihat kecil tapi kalau udah berantem, goteknya nggak di depan, di belakang. Kalau udah gotek begitu. Kita gejek dah. Ayam lu kuntet begitu. Ayam gua sebelum ngadu ngeledekin dulu. Ayam. Ayam gua sih nggak pakai ngeledekin lagi, begitu jelek musuhnya kecil timbang tarik kumis doang. Nggak ngomong apa jadi berapa lu? Tadi Gua nih mumpung-mumpung. Gua tanya sama ayam gua dulu. Mumpung-mumpung boking gua nggak ada di rumah Lah nih. tuh, ayam gua gini-gini lihat tuh, tripping, lihat tuh ya. Tripping apa makan karet gelang tuh? Ayam gua, Frankie, Frankie. Siapa namanya? Frankie. Emang itu apa Rahmawati namanya? Jackie, Jackie. Sini coy, coy. Jack, Jackie, gini, gini, dimakan. Jackie. Sini coy. Oh, oh. Urut sama gua mah. Nih emaknya waktu tahun 45 lawannya Jepang sama Belanda nih. Makanya jalurnya gede. Lihat dong. Ya kurang suka sama pribumi. Jenggernya gede. Belanda punya coy. Emang ayam lu? Ini miring begini. Pantasnya ini remaja tahun 60 masih pakai betel. Nggak ketahuan. Terus pakai minyak rambutnya ini ketahu bekas goreng ikan pedak nih. Jantan dong. Jantan. Mana? Ih, ini mah Jantan. tahun berapa? Tahun 72. Masa jengger kayak keribu begitu. Keren ini. Dia kalau mau ngawinin ayam cewek, dia ngipas dulu. Kasih kesejukan. Emang itu. Tanggang tonggeng, tanggang tonggeng nyari air. Nggak bagus. Udah buruan nih, mau ada duit nih. Oh, ayo, mana? Kecil, kecil nggak bakal berani. Rembulan bersinar pagi. Wah, joget, Pak. Ya, pakai kata dangdutan. Kok, goyang, Pak. Kopinya 2. Manis apa pahit? Hah? Manis apa pahit? Pahit mah dukun, Pan. Manis, manis. 2. Manis, jangan pakai anak kecap. Pakai 3 kecoa. Mana? Makan, makan, makan. Apa sih ini? Banget. Ih. Wah, tuh kan bokin gua pulang. Ini apa lagi kalau ada ayam begini? Belah sini, belah sini, belah sini. Dia emang. Bagus ya. Kamu dari mana, Mama? Dari mana? Dari mana? Lu nggak lihat gua bawa belanjaan apaan? Ini buat makanan lo sehari-hari nih. Belanja bertiga bawa pisang muda. Gimana sih orang dua? Maaf, maaf. Mau ganti rugi? Maaf. Jatuh tuh jatuh. Kopi gua. dong minum nih. Ini ayam gua, lu masukin ayam lu. Itu ayam gua. Diem lu ah. Laki-laki semua kekuruyuk aja. Eh, lihat tuh. Kesian tuh nggak tuh Aru. Lu pengen lu pada nggak mikir pakai otak apa ya? Enggak, sorry. Bokin gua blasteran sih, jadi agak galak. Maknya Belanda, Emaknya Belanda. Bapaknya bedeng semen sini. Ah.